encontramos con una situación en la que necesitamos tomar decisiones muy rápidas de qué hacer con esos bosques, cómo gestionarlos. Saber, por ejemplo, qué bosques están siendo más afectados y cuáles están siendo más resistentes. Cuando entras en un proceso académico de aprendizaje, pues claro, no tienes estilo. O sea, el estilo personal, la personalidad tiene que ir aflorando poco a poco, ¿no? En principio, pues empiezas por tener modelos, artistas con los que te identificas. Y yo en aquellos primeros años de formación mi modelo era el modelo centroeuropeo, el romanticismo centroeuropeo, ¿no? El taller se compone de 5 estaciones de trabajo. En la estación de las biomoléculas, pues hacemos la extracción casera de células del ADN de células de la mucosa, pues con cosas que se pueden tener en casa. El tema de automatizar el análisis de imágenes de satélite puede estar vinculado a muchísimas aplicaciones. En este caso en concreto, en el proyecto del EnVictulab, nos hemos centrado en 6 aplicaciones diferentes. Nosotros nos hemos centrado en una de las aplicaciones, el European Topic Center, que es hacer un mapa de bosques mediterráneos. El interés para nosotros es que los bosques mediterráneos es uno de los hotspots de biodiversidad a nivel mundial y a la misma vez es uno de los ecosistemas que están siendo más afectados por el cambio climático. Nos encontramos con una situación en la que necesitamos tomar decisiones muy rápidas de qué hacer con esos bosques, cómo gestionarlos. Saber, por ejemplo, qué bosques están siendo más afectados y cuáles están siendo más resistentes. Y todo esto requiere un volumen de información muy grande. La escala de trabajo que tenemos es el Mediterráneo entero, con lo cual es una región bastante amplia. Y a la misma vez, al ser un hotspot, significa que tenemos muchos tipos de bosques diferentes. Y la idea es automatizar, porque si necesitáramos que una persona, una a una, fuera mirando qué tipos de bosques hay, pues sería un proceso demasiado largo. Si metes a mucha gente en el proceso también aumenta la incertidumbre y necesitaría mucho dinero para contratar a tanta gente. Entonces la idea que queremos hacer es automatizar de forma digital con ordenadores al máximo posible para que podamos tener respuestas más rápidas y que utilizando menos recursos. Buenas. A ver, ¿qué tenemos por aquí? Pues la parte técnica sobre todo se ha centrado en el procesamiento de las imágenes satelitales. Todo esto desde que leemos la imagen de satélite, la almacenamos en nuestras bases de datos y luego las transformamos en un formato que luego los modelos de aprendizaje automático pueden aprender de ello y predecir nuevos datos que no están validados, o sea, que son nuevos para el modelo. O sea, el objetivo final del proyecto sería una clasificación de tipos de bosque a nivel de la cuenca mediterránea, en una escala de 10 metros, o sea, cada píxel serían 100 metros cuadrados. O sea, al final tendríamos bastante resolución en la imagen clasificada y distinguir entre todos los tipos de bosques que puede haber en la cuenca mediterránea. Y tenemos aquí los de bosque abierto, hemos separado los pinos, los pinares. Evidentemente, la calidad de la información que se toma en campo es muchísimo más fidedigna porque tú puedes saber exactamente cuántos árboles hay, cuánto mide cada uno, cómo de gordito está, todo esto, pero no puedes medirlo todo. Con las imágenes de satélite no podemos tener toda esa información, pero sí tenemos alguna información que es muy valiosa, como por ejemplo cuál es la distribución de cada uno de los tipos de bosques en todo el área. Al final, bueno, el destinatario de esto puede ser desde cualquier investigador que quiera hacer artículos de investigación a nivel de su propio doctorado o que necesite datos, que no sea informático y no sea capaz de obtener estos datos, o también pues, a nivel incluso del ministerio podría tomar en cuenta estos datos o pedir que nosotros realizásemos algún cómputo para datos que ellos necesiten, por ejemplo, pues, validar. A la hora de nosotros producir un mapa de bosques, facilitamos muchísimo el trabajo de los gestores
de saber dónde están esos bosques. Si vamos haciendo, por ejemplo, un mapa anual de esos bosques, pues podemos ver dónde esos bosques están desapareciendo, si hay algún bosque que por las razones que sea está mejorando y ampliando su zona de distribución. Y eso va a ayudar muchísimo a los gestores a tomar decisiones. Yo desde muy pequeño siempre quise ser artista. Casi no sé si habrá una canción que se titule así, ¿no? He tenido la suerte, el privilegio de tener una vocación muy clara desde siempre. Desde muy pequeño ya dibujaba. Mi padre me pintaba cochecitos y por lo visto pues pintaba mucho en las paredes de casa, o sea que la vocación me viene desde el principio, ¿no? He tenido esa suerte. Cuando entras en un proceso académico de aprendizaje, pues claro, no tienes estilo. O sea, el estilo personal, la personalidad tiene que ir aflorando poco a poco, ¿no? En principio, pues empiezas por tener modelos, artistas con los que te identificas. Y yo en aquellos primeros años de formación mi modelo era el modelo centroeuropeo, el romanticismo centroeuropeo, ¿no? Artistas como Friedrich o Brooklyn. Luego, de repente, pues me di cuenta que vivía en una ciudad como Madrid, que tenía que coger el metro y me di cuenta que estaba en otra realidad, ¿no? Y que el romanticismo realmente lo que supone es una evasión de la realidad. No reconoces la realidad como tal y tú te creas una aparte, ¿no? Entonces, abandoné esa actitud y me centré en el mundo en el que vivía. Entonces fue un cambio radical porque empecé a mirar las estaciones de ferrocarril, las obras, me interesaban mucho las obras, el proceso de transformación de una ciudad, de un espacio. Y fue cuando empecé a utilizar la fotografía también, porque hasta ese momento yo solamente estaba centrado en la pintura. La fotografía no me interesaba en ese momento nada. Pero cuando la necesité como instrumento para relatar y para trabajar sobre el contexto del urbano, pues ahí sí que fue una herramienta fundamental. Fue un momento de crisis porque estaba entre la pintura, la fotografía, utilizar la fotografía como dentro de la escena de la pintura, trabajar del natural, y fueron momentos de tensión interna, ¿no? de crisis, pero bueno, al final me di cuenta de que tanto una disciplina como otra eran instrumentos, no era el fin en sí mismo, y las utilicé las dos, y ahí empecé a trabajar en los dos terrenos, ¿no? Realmente es como ser un pintor que fotografía y un fotógrafo que pinta. La temática que más he desarrollado ha sido el urbanismo, las grandes ciudades, la vida, bueno, la sociedad en la que vivimos, ¿no? El día a día. Entonces me interesaba, dentro de ese escenario, puedes centrar la atención de muchas maneras, ¿no? Yo centré la atención en las huellas que dejaba el ser humano a su paso, ¿no? A través de los espacios que ocupa, la escenografía urbana en la que vives, ¿no? Pues los espacios, lugares de paso sobre todo. Me interesaba mucho los lugares que no tenían un protagonismo especial porque eran lugares de paso, como pues estaciones, autopistas, todo lo que es la infraestructura, esa escenografía en la que vivimos, ¿no? Que hemos construido para nuestra vida, ¿no? Entonces, esos son los escenarios que me interesaban. Y siempre evitando la presencia humana directa. O sea, la presencia humana estaba muy presente, pero a través de las huellas que vamos dejando en ese escenario, ¿no? En 2007 fue cuando saltó, digamos, un poco esa idea o esa atención, la desplacé al contexto de la pintura clásica, cuando de repente decidí que esa misma visión, esa misma mirada de la realidad
proyectarla sobre los cuadros clásicos del repertorio antiguo. Entonces, ahí influyeron varios aspectos, pero realmente surgió, yo tenía muy presente siempre el Museo del Prado, o sea, siempre tengo la necesidad de pensar que el arte antiguo puede ser muy útil para cualquier artista contemporáneo. No tienes por qué renunciar a él. Tampoco tienes por qué ser presa de él, ¿no? Tienes que aprender las lecciones que te pueden ofrecer, pero al final eres hijo de tu tiempo. Entonces no se trataba de pintar como Velázquez o de pintar como los antiguos, pero tampoco despreciarlos, sino en qué lecciones me podían aportar. Y ahí fue cuando encontré una puerta, cuando desplacé mi atención hacia los clásicos. Entonces ahí fue cuando empecé a quitar los personajes, a quitar todo el aspecto narrativo de las obras, convertir el fondo, el paisaje, el escenario en protagonista, volver otra vez a los escenarios, pero en este caso los escenarios de cada una de las obras sobre las que yo trabajaba. Gracias a la invitación de Xema da Costa, que es el comisario de la muestra, pensamos en hacer un homenaje a la pintura desde la fotografía, en centrar la serie en la pintura italiana, un homenaje también a la pintura italiana, partiendo de la serie que yo ya tenía hecha de Espacios Ocultos, dedicada digamos, a la parte italiana, ¿no? Y así surgió la idea. Entonces, a partir de ahí yo me puse a trabajar y incorporé a ese trabajo que ya tenía, incorporé una serie de 10 o 11 obras pequeñitas que están aquí en la muestra, que de alguna forma enriqueciesen y completasen un poco esa idea, ¿no? Y para mí ha sido súper importante esta exposición porque he podido completar y centrar la atención en ese homenaje a la pintura italiana, descubrir nuevos artistas que no conocía hasta ese momento, como Paolo de Giovanni y algún otro más. Un poco para explicar la exposición, el primer paisaje tiene, digamos, dos apartados. Es una continuación de Espacios Ocultos, porque son del repertorio de los artistas italianos, principalmente Giotto, Frangélico y el maestro Servanza y Paolo di Giovanni. Las grandes piezas que hay en la exposición, hay unas obras de gran formato, como podéis ver ahora a continuación, son composiciones mías, pero hechas al estilo del artista que seleccioné en este caso, que es Giotto. Entonces, esta serie que ya forma parte de Espacios Ocultos, pero ya se llama El Bosque de Giotto. Es un homenaje directo a la pintura de Giotto, que considero que es uno de los artistas fundamentales del Renacimiento, y en ese proyecto ya lo que hago es que pinto con las mismas características, el mismo estilo, el claroscuro, la concepción espacial que tenía Giotto, pero son composiciones que no existen realmente, que no están vaciadas, sino que son composiciones creadas por mí. La actitud del espectador va a ser muy abierta, puede reaccionar de muchas maneras, en función de sus conocimientos sobre el arte antiguo, de la oportunidad de adentrarse en un mundo desconocido, ¿no? que hoy en día no tiene la presencia o la relevancia que pudo tener en su momento. O sea, que es una oportunidad de entrar en un mundo nuevo, es una invitación a viajar por un mundo que es muy... que a la vez puede ser muy actual, ¿no? Porque cuando tú quitas los personajes de alguna de las obras, son rabiosamente actuales las imágenes, el resultado, ¿no? Ves, en algunas de ellas puedes encontrar muchos artistas contemporáneos, ¿no? Yo veo en algunas de las obras a David Hodney, a Pérez Villalta, a muchos artistas totalmente contemporáneos, pero que están inspirados o que tienen relación con este mundo, ¿no? Es una invitación a viajar, a imaginar y a entrar en esa ficción, en ese mundo que tiene en común con nosotros el que está anunciando una nueva etapa. Igual que la revolución renacentista supuso un cambio a través de la técnica, con la incorporación de la pintura al óleo, el paso del temple al óleo, pues aquí la revolución la tenemos con la inteligencia artificial y la realidad virtual. El escenario es muy parecido, ¿no? Hay un paralelismo muy claro. Por eso yo también quería esta obra o esta serie
explica muy bien o a partir del Renacimiento puede ser muy útil como muestra de lo que estamos viviendo hoy, ¿no? Y la inteligencia artificial pues es una herramienta más. Es curioso porque los viejos dioses que se han utilizado a lo largo de toda la historia parece que están muriendo, desapareciendo, y sin embargo ahora estamos sustituyendo por la creación de un nuevo dios, ¿no?, al que consultar como si fuese el oráculo, ¿no? Pero mientras no tenga fuerza de voluntad, la inteligencia artificial no tenga fuerza de voluntad en sí misma, no hay que preocuparse. El problema es si llega a conseguir tener voluntad propia, entonces sí me preocuparía, ¿no? Pero al día de hoy es una herramienta más. De hecho, algunas de las obras ya he utilizado herramientas que están involucradas dentro del proceso de Photoshop y que son de aplicación de inteligencia artificial, o sea que ya está muy presente, ¿no? A veces la utilizamos sin ser conscientes de que la estamos utilizando, ¿no? La creación no es patrimonio solamente del artista. Yo creo que la creación está en toda actividad humana. En mi caso, no concibo un final. O sea, lo concibo el final acorde al final de mi vida. Y aparte, como creo que el arte es un instrumento que te enseña a que el aprendizaje es infinito, o sea, no hay un final. No puedes levantarte un día y decir, ya lo he aprendido todo, ya lo sé todo. Al contrario, cada vez que te levantas tienes la necesidad de seguir aprendiendo porque crees que tienes que aprender más porque sabes menos. Con lo cual, creo que no voy a tener vida suficiente para llegar a ese final. O sea, para mí forma parte está tan ligado a la vida que es como vivir, como respirar. O sea, no puedes dejar de respirar, pues igual. Explorando el cuerpo humano es un taller de divulgación en el que diferentes institutos y alumnos de bachiller o de secundaria asisten a la Facultad de Medicina, en el cual recibirán una serie de puestos de diferentes niveles en los cuales recibirán información sobre el cuerpo humano, tanto en lo más básico o más molecular hasta el sistema, que es la integración de todo nuestro organismo. Es un taller el centro es la divulgación científica, que es para explicar cómo se puede estudiar el cuerpo humano a diferentes niveles, a nivel de biomoléculas, de las células eucariotas, cómo las células forman tejidos, los tejidos forman órganos y cómo los órganos interaccionan entre ellos para el correcto funcionamiento del organismo. Y también pues hablamos un poco de cómo las enfermedades pueden afectar a ese funcionamiento. Yo la verdad es la primera vez que hago este taller y básicamente lo que interactuamos con los niños es para que se desenvuelvan más y puedan ver cómo es este tipo de actividad para que ellos, porque se hace a través de preguntas, no directamente explicando el temario, que ellos sepan de desenvolverse por ellos solos y todo el temario que ellos han aprendido sean capaces de decírmelo, por ejemplo, si yo le hago una pregunta, contestármela correctamente. El taller se compone de 5 estaciones de trabajo. En la estación de las biomoléculas pues hacemos la extracción casera de células del ADN de células de la mucosa, pues con cosas que se pueden tener en casa, pues como detergente, sal de cocinar, alcohol de limpiar heridas y zumo de piña. Y entonces, bueno, pues los alumnos se llevan una muestra de su ADN a casa. En la estación de las células eucariotas se les explican los diferentes orgánulos que conforman la célula eucariota y se les da una pequeña explicación sobre las células madre, que son células muy importantes en nuestro organismo, que tienen capacidad de división y de dar lugar a otros tipos de células que van a conformar los tejidos. Y también vemos la médula ósea roja, que es para se aprende a los chiquillos
para ver lo que es la donación de médula ósea, una cosa muy importante a través de células madre. También tenemos otro que es de lo del cerebro, en el que se ve de diferentes cerebros, de que pueden ser diferentes animales, incluso humanos, y compararlos su gran tamaño entre ellos. Tienen que hacer un juego, tienen que poner una tarjeta con la foto de un animal con el cerebro correspondiente. Se tienen que fijar en la forma, en el tamaño, en diferentes características de los cerebros para poder identificarlo. A continuación, lo que se hace también es explicarle diferentes funciones del cerebro. Una de ellas es saber captar la sensibilidad. Después de esa explicación, lo que se hace es que los alumnos van a mapear su sensibilidad, van a saber qué zonas son más sensibles, menos sensibles y por tanto cómo van a discriminar 2 puntos de presión o un punto de presión. En el taller de los tejidos, en ese taller lo que hacen es teñir tejidos que son transparentes, que no se pueden ver en el microscopio, y hace falta teñirlos, darle color para poder ver las estructuras del tejido. Por tanto, van a hacer esa tinción y después van a ver preparados histológicos ya teñidos para ver diferentes estructuras en el tejido. Y ya por último, la última estación es la de la interacción entre los sistemas. Aquí se les explica la interacción entre el sistema nervioso y el sistema musculoesquelético a través de explicar cómo reaccionamos. Creemos que de esta manera los alumnos ven toda la teoría que estudian en los libros y leen, lo pueden ver a nivel práctico, lo que podrían hacer si se dedican a esto, y creo que es una manera en la que pueden aprender de forma dinámica, amena y cercana también. Los mentores de los alumnos de los centros educativos no universitarios, de los institutos y de los colegios, son alumnos del grado de enfermería o también del grado de medicina. Son los mentores, trabajan con ellos durante toda la mañana haciendo las actividades y los diferentes experimentos en las estaciones. Para ellos supone también un aprendizaje, porque tienen que contar cosas científicas, utilizando términos científicos de una manera sencilla. Por tanto, para ellos también es un aprendizaje. También tienen que aprender cosas que tienen que explicar. Por tanto, para ellos puede ser incluso un primer paso para la docencia futura si quieren llegar a ser también profesores de universidad. Como soy estudiante postdoctoral, también voy a intentar adscribirme a la universidad, dar docencia y aprender. Creo que este tipo de oportunidades de divulgación es esencial para que aprenda y tenga herramientas para no solamente alumnos de la universidad, sino alumnos también de instituto, poder demostrarle toda la teoría a un nivel más básico, coloquial, que no estoy acostumbrado a darlo. Entonces sí que es verdad que es esencial para mí aprender este tipo de herramientas y transmitirlas. Esto lo que le ayuda a los niños es a colaborar entre sí, porque si, por ejemplo, tiran por el ámbito sanitario, en el ámbito sanitario hay mucho tema de investigación y la investigación no se puede hacer por uno solo, tiene que estar en conjunto. Con lo cual esto le ayuda a trabajar en equipo, que es una cosa fundamental en el ámbito sanitario, y le ayuda a mejorar por sí mismo, vaya. Sí que es verdad que cuando yo recibí mi enseñanza superior tuve algunos talleres de divulgación que me ayudaron mucho a afianzar que yo quería dedicarme a la investigación y al tema de la sanidad, pero hubiera agradecido que se hiciera de forma más directa, que se asociara más a la universidad, que el hecho de que ir a las instalaciones de la universidad aprenden mucho de cómo son las aulas, de cómo es los profesorados. Así que sí que es verdad que fue un paso importante para mí para afianzar que era lo que me quería dedicar, pero este tipo de talleres que ahora parecen cada vez más común se agradecerían. Yo creo que esto los alumnos lo agradecen. Por tanto, muchas veces esto supone descubrir vocaciones que quizás no estaban interesados en la biomedicina, pero a través de este tipo de actividades pues encuentran que sí, que esto les gusta, que les gustaría estudiar una carrera de biomedicina e incluso llegar a ser investigadores. De hecho, algunas veces cuando terminan ellos la actividad tienen que hacer una valoración. Hay veces que encontramos en esas valoraciones comentarios de ojalá pueda estudiar una carrera relacionada con la biomedicina y ojalá pueda una vez trabajar con vosotros en los laboratorios
laboratorios investigando, porque eso también es algo positivo para ellos, venir aquí a la universidad y hacer la actividad que podrían hacer a lo mejor en las aulas, pero hacerlo aquí en las aulas de la universidad con estudiantes de universitarios, pues para ellos es como algo muy novedoso y muy positivo para ellos. Si vamos haciendo, por ejemplo, un mapa anual de esos bosques, pues podemos ver dónde esos bosques están desapareciendo, si hay algún bosque que por las razones que sea está mejorando y ampliando su zona de distribución, y eso va a ayudar muchísimo a los gestores a tomar decisiones.